tere! Mina olen Kailise Kessler ja täna olen ma toonud teid endaga metsa vaikust nautima. Mulle väga meeldib metsas käia, sellepärast, et siin on nagu mingisugune tunne, mida sa isegi ei oska otseselt kirjeldada. See, et sa saadki lihtsalt olla, jalutada, näha asju, kuidagi sihuke puhkus, aga hoopis teistmoodi. Vaikuse just kui nagu saavutamine on tihti raske, aga ma arvan, et see, nagu muga see laul räägib, on see, et ma arvan, et inimesed lihtsalt peaksid selle aja võtma. Ja tegelikult, kui me oleme praegu ka siin metsas, mis ei ole väga kaugel linnast praegu üldse, 15 minutit ja sa saad tegelikult tulla ja korraks hingata kas üksi või ükskõik kellega, kes on sinu nii-öelda vaikus. Et tegelikult see ei ole üldse nii kaugel ka, et tulla korraks ja hingata. Kunagi ma eirasin seda, kui mul oli isegi vaja seda vaikust, võibolla rohkem. Nüüd ma olen võibolla vanem ja tunnetan rohkem seda, et kui ma pean puhkama või korraks võtma mingisuguse aja endale. Et see, ma arvan, et see tuleb vajaga, kuidas sa nagu tunnetad seda, et okei, nüüd ma pean pausi pidama. Enne Eesti laulu ma veel eriti võtan nagu juba teadlikult selle aja, et kuidagi, et ma ei mõtleks ise üle ja ei oleks sellepärast endale nagu kõige suurem vaenlane, mis võib tekida, kui sul mõtted lihtsalt lähevad üle ja ei teagi enam.